Pidwch becso, sa'i di cyrraedd golygfa o dor cyfraith enbyd na geheddlu go iawn yw'r rhain. I ni ar set Mathias, stroke Hinterland, drama detective, hynod o gyffroes sy'n cael ei ffilmio'n ddwyieithog achos bod y detective a'r mwrdrwrs yn siarad Cymraeg a Saesneg yn hon. Richard Harrington yw Mathias, y prif gymeriad sy'n benthyg i enw i deitl y fersiwn Gymraeg. A'i bartner yn dala'r dihirod yw Di Mared Rhys sy'n cael ei chwarae gan Mali Harris. Mae fe'n dod o Llundain o'r Met. A mae fe wedi gwneud rhywbeth drwg yn y Met. Ddim yn cas. Ac yn y Met, os mae'n digwydd, maen nhw'n sgwennu glowing reference i chi yn danfon chi rhywle remote iawn. So Fel Aberystwyth. Fel Aberystwyth, ie. Mae hyn lle'n digwydd diwrnod mae fe'n cyrraedd, so it's home from home i fe wedyn. Fi'n chwarae Di Mared Rhys. Mae hi'n yn lleol i Aber. A mae thad i'n vet. Lle weithio ti lot am y backstory. Fi'n licio backstories. Hi yw'r boss. A pan chi'n cwrdd o hi am y tro cyntaf, mae hi'n redeg a wedyn mae cymeriad Richard Harrington yn dod iddo fe a mae'n cymryd drosodd. So mae rhyw fath o deimlad o, right, okay, rhwng y ddoen ni o'r dechrau. Wel, mae'n greit gweithio yn y Mali, achos mae short hand gyda ni a un peth y Mali, mae'n gwybod llinellau. A mae'n gwybod llinellau fi hefyd, so os ydyn mynd yn sych gweithio, fel arfer, Mali yn gweud llinellau fi hefyd. Cymeriad pwysig arall yn y gyfres fydd Aberystwyth ar cyffiniau. I ni'n seithi fe i gyd, lan fan hyn yn Aberystwyth a yng Ngheredigion. Dwi'n meddwl mae'n gefn gwlad yn eitha unigryw, mae'r dre hunan yn unigryw. Mae pawb sy'n nabod Aberystwyth yn gwybod am y prom a'r bai a pa mor brydferth mae hwnna. Mae'n just yn amazing, mae'n lle amazing i seithi. Mae'r golau mor wych pam ti cael e. Mae'n mynd yn glo iawn ac mae'n just yn rhwng pob cornel mae yna location gwych. I ni yma bellach ers 4 awr a dyw cymeriadau Mali Harris na Richard Harrington ddim wedi cerdded mewn i'r tŷ eto. A'r prif reswm am hynny yw fod yn rhaid ffilmo'r cyfan yn Gymraeg ac yn Saesneg. Welsh version and action! Cyn i fi fynd ar set, o'n i fel, Cymraeg yn cyntaf, Saesneg cyntaf, beth ti'n neud? Ond ti'n ffind o'r drad, ti'n gwneud beth sy'n naturiol i si. Ond mae fe'n anodd o ran, ti ddim yn cael amser i ymlacio. So ni'n cael amser i macan yn byth di to. Eriod i wneud rhywbeth cefnod iawn o blaen, beth sy'n wych ydy bod... Dwi'n meddwl bod weddol unigryw o actorion Cymraeg yn gallu switcho o Cymraeg i Saesneg ac yn ôl, mor gyflym. Achos y gweud y gwir, mae'n dyblu faint i gorfod seithi mewn y lai. Wedig y dynod o'n amlwg lle mae lot o dialog, ti'n seithi popeth ddwy waith. Mae menydd nhw'n mynd. Mae Richard Harrington yn gweud bod 2 ochr i'r menydd bod gorfod switcho nôl ymlaen. Mae'r ochr Cymraeg y menydd fi yn eitha tew ac yn sweti. So mae fe'n anodd i fi just trio dehongli'r un peth yn y Gymraeg hefyd, ond wrth bod ni'n mynd ymlaen, mae fe'n mynd yn hawsach. Ta beth yw'r iaith fe gewch eich cyffroi heb os, gan fod pob penod yn llawn dirgelwch arswydus i'r detectives. Yr assault wedi digwydd yn y bathroom, so mae yna lot o sprays o waed, mae'n eitha gori a horrible. A maen nhw wedi deithio ni i fynd amdani efo'r gwaed. So mae dros bob man. O'n i'n gwisgo siwt wen bore yma yn cyfro'r oll le. Ond, yeah, I love my job. Fi'n fan mawr o'r Killing a The Bridge a cymryd mlaen pethau fel so dwi ddim fel, The Bill a fel, what's going on here? Bod e'n bobl real, dim a'i job nhw a mae'n edrych, mae'r gole'n ffantastig lawr fan hyn yn Aber, mae'n edrych yn wahanol a mae fe fel bod ar, ni'n neud ffilm, ni'n neud 4 ffilm. So, ie, fi'n gobeithio bydd yn llwyddiant mawr.